Bai abrok norok ani channel kwtal hwnkhe like khlai, subscribe khlai, bell icon bai kwtal video ni tongthokdi. Hambai. Colossians ni chapter 3 ni verse 1 by 2. Are khlai, khlai, khlai. Khristo bai baksa norok mwthangwi tihajak kha. Hakhe Kaitorni aroni kok uansugwi tongdi. Aro Kaitorni yagra bwkha Khristo achukjak, aroni kok se uansugwi tongdi, o swngcharni kok ya. Omo wngkha Kaitorni kok kwthar. Amen. Saka. Uanama singcha nai. Poito khlainai bai poito khlaiya uanama singcha character. Hallelujah. Poito khlainai bai, poito khlainai bai Khristian rok bo uanama singcha. Hallelujah. Oro tamni saka, Khristo bai baksa norok mwthangwi tisajak kha. Bible tamni sa, Khristo bai baksa norok mwthangwi tisajak. Tar mane, chwng tabuk o swngcharni borok ya, chwng Khristo bai baksa chwng mwthangwi tisajak kha. Chwng kwthwi buya, kwthang buya, chwng abo sise siliya. Chwng o swngcharo tong abo ya. Khristo bai baksa chwng mwthangwi tihajak kha. Nai nai di. Tar mane chwng salvation no manjak se. Kok bai simi ya. Aboni bagwi Kaitorni hani kok mang norok uansugwi tongdi. O swngcharni kokno ta uansukdi. Hallelujah. Amen. Kaitorni ha, sorgo rajyoni ha, the kingdom of God, Kaitor kwthangni a ha, sorgoni kokno twi simi se norok uansugwi tongdi. Hallelujah. Sorgoni kok tamo uansukna, do sala. Do rong kha, chwng mwthangwi tisajak. Hwnkhe chwngno tabuk tamo sa hinkhe, sorgoni kok tamo norok uansugwi tong. Sorgoni bokongno uansuknani. O swngcharni kokno tasa uansukdi hinsa o chwngno nahadi. Tamkhe grihsti chanai, tamkhe ani jibono success wngwi mannai, tamkhe ani life no establish khe tisai mannai, abono ta sita uansukdi hin sao. Bible obono sao, obono ta uansukdi hinwi. Bible tamno uansukdi hinsa, Kaitor chwngno tamo khai tongdi hinsa ba? Sorgo rajyoni kokno, aroni tongmungno, norok kwthang tongthokdi, o swngchar tongthokdi naharwi simi. Abono simi se tongthogwi tongdi hinsa. Tangwi bo sorgo rajyo tamno uansuknani? O swngcharni thwimani yagulo sorgo-o Jisu Khristo bai borok buj thumjaknai. Hallelujah. Amen. Buj thumjakma phuru o swngcharo nwng tamo tamo khlaikha? Hwiwi samung khlaimani, khogwi samung khlaimani, borokno hingsa nangmani, hamya phwrwngmani, buino khaimani, aphuru jotono dak dak khe phunukjaknai. Dusi wngnairok, majra mannairok, borok thwi plai hojlaio thangnai. Kaitor kaham hinwi yachakjaknairok, borok mol brum brum kwthang tongphlainai a ha. Pai phlaiya a ha, a jagao thangnai. Hallelujah. Amen. Abono se kiriui tongdi. Tamni hinba Kaitorni yagra bwkha Jisu Khristo achukjak. Hwnkhe chwng tak tam khai tonglainai? Chwng nai naila. Chwng le o swngcharni borok hai khe si tabuk tongo. Nukhung khama bo o swngcharni borok hai khe nukhung khai tongo. Borokni mentality uansukma bo o swngcharni poito khlaiya borok hai khe uansugwi tongo. Chwng o nije nijeno twi simi uansugwi tongo. Kaitor twi chwng uansukha. Khorok bwswk Kaitor twi chwng uansugwi tong mankha. Kaitor twi bahai khe chwng uansugwi tong mankha. Incomplete construction ni bagwi khorok bwswk dukho nangwi Kaitor kok sawi tong mankha. Obo to Kaitorni hani ongso. Obono twi si uansugwi tongdi. Bible ja samani chwng opposite. Bible chwngno da dagimani chwng bini ulta khe se chwng tongo. Tasing Hiskia hinwi norok khnamani, bwswk bujikha. Hiskia 25 bosorono rajotto wngkha, khub cheraio. Aswk cheraio rajotto khaimani kok. Bo raja wngkha. 29 bosor Jerusalemno bo rajotto khaikha. Why? Tangwi? Tamoni phan bai? Bahai khe khaimankha o olpo boyoso? Taswk raja, strongest rajarokno bahai khe bo defeat khai porojoi mai khaimankha? Bahai khe aswk rajarokno harwi mankha? 25 bosorni khoroksa chwrai twtwi. Tamni hinba 18ni din. Hiskia obo hai khe bo khaikha tam hinwi Daud ja ja Kaitorni mokolo ja kaham kaham khlaimani, bobo abono khainani chengkha. Hallelujah. Amen. Kaitor ja ja je khaidi hin samani, je khailangmani David, Hiskia bo abono khainani chengkha. Pas. Hallelujah. Verse 5 o sao tam hinwi, Hiskia Kaitorni thani bo surrender khaikha. Hallelujah. Amen. Bwsakno nirbhor khailiya, swngcharno nirbhor khailiya, phanno nirbhor khailiya, mungsano phan nirbhor khailiya, bo Kaitorni thani surrender khaikha. Hallelujah. Amen. Tei Kaitorni mokolo tamo tamo khai tongnani nang, bo abono kwrak khe romwi tongkha. Hallelujah. Amen. Potong chwng Christian. Boro thangnai tamo decide khe. Kaitorni khorang chiri khogwi tong. Nini nukhung koi bosorni bagwi nini nukhung, koi bosorni bagwi nini sompot. Decide khe di nwng tabuk. Tabukno Kaitorni mwthangjak, Kaitorni mwthangjakmani sal. Amen. Tinini salno nwng mwthangjakmani sal. Tabukno sumsok yakarnani sal. Tabukno decide khe di, ang tei obo hai tongliya hinwi. Chini nukhungno twi simi chwng sara di. A salo nwng 70 bosor, 80 bosor nono ang swngcharo jora rima. Phaidi, khuna nwng phaidi, hisab ri phaidi, nini hinji bo nwng tamo sanai? Aboro nwng sanai, ani nukhung bai no ang palai liya, ang bui hai lekha pora bo aswk kwrwi, ang Bible bo pornani ang rwng liya, ba Bible pori rwi phano ang abo wng liya. Ani bwsa bwtwi ang kwrwisa borok, bwsa bwtwi no chana bagwi ang khaimiya, ang aswk kwthar khe bo tongmaliya, chalak ma khaikha, hai ma khaikha. Nini thani ang surrender khawi tongmaliya. Nwng chini nai. Chwng Kaitorno kirinani dorkar. Kaitorni ha, a ha tabukno chini bisingo tongnani nangnai. Chwng Kaitorni ichha o se chwng tongdi. Matthew ni 6 ni judi no 25 ni simi 33 jora poriya phano, 32 jora porikhai chwng sai mano. Nwng tang Bible poriye. Kaitorni kokno yachakya, abo bobo hai Christian. Kaitorni bo kokno arung nangjakya, abo bo hai Christian. Kaitorni kok tamo? Jisu Khristo wngkha Kaitorni kok. Hallelujah. Sorgo rajyoni kokno uansugwi tongdi wngkha tamo? Kaitorni kok wngkha Jisu Khristo. Hallelujah. O Jisu Khristo wngkha nini langma. O langmano nwng tei dam riya. Hallelujah. Chini life no chwng tangwi dam riyo. Life is precious. Langma wngkha abo tei kebo bai tulana khai. Jottoni sai kotor wngkha langma. Aboni bagwi chwngno tamni sa. Kaitor chwngno tamo khe tongdi hin. Kade. Aboni bagwi norok tamono chanai, tamono nwngnai, tamono kanai, tamono chumnai hinwi ta uanadi. Samung sakhe langma tok ya di. Hallelujah. Amen. Langma. Rini sakhe langma torkuk ya diba? Chamungni thaikha langma torkuk ya diba? Nukhungni thaikha langma torkuk ya diba? Langma. Is not life more than food? Is not life more than water? Langma twini sai torkuk ya diba? Hallelujah. Amen. Langma ba nini nukhungni sai torkuk ya diba? Amen. Langma ba o swngcharni jotto manwini thaikha langma torkuk ya diba? Hallelujah. Amen. A langmano chwng tangwi sabrum brum chwng dukhu nangmani. Nokhani toksa toktwi rokno nahardi. Mai sarma bo kwrwi, rama bo kwrwi. A khetoni maino wngna bagwi bo sarima bo kwrwi. Gula bo kwrwi mai tisai toninani sara bosor chana bagwi. Chuknohani nokni Apha. Haiphano borokno charwi tonio. Atok nokhani toksa toktwi. Amen. Norok toksa toktwini sai torkuk ya diba? Hallelujah. Amen. Norok toksa toktwi rokni sai torkuk ya diba? Kaitor dukho nangjak. Chwng special. Hallelujah. Amen. Life is special. Langma wngkha abo belai khe kaham, belai khe kotor. Charani jabra tini tongkhe khwna thapao sogwi rijaknai. Abono se Kaitor aswk naithok ri tonikha hwnkhe. Norok aborokni sai torkuk ya diba? Hallelujah. Amen. I khetoro chwng nai naikha khe samlam rok naithotok wngwi bar tongo. Chara hinmani tamo hin. Khetoni samlam bubar rok nwng naisigwi nai naidi. Bwswk naithok. Kaisra rokno barphuru naisigwi naidi chini para protibesi o. Eto khe bono naithogwi tongo. Bono sabo naithogwi. Nini mokol bai nwng tangwi bono naithok rijak. Tangwi naithokjak. Bini thani naithokmung tongo. A naithokmung belai khe khao se hamjak. Phiya ba abo srapsani bagwi se paithago. Abo srapsani bagwi se aboroni thaikhe nokni langma torkuk ya diba? O langma, o life, Jisu. O life kebo rimaya. Ola Kaitorni bo sakphangni. Genesis ni 1 ni 26 o Kaitor bo sakphangni sao. Tamni? Phaidi chwngno kosok khe borokno swnamnai. Hallelujah. Amen. Chwngno ahaino o swngcharo tongna bagwi de Kaitor swnambwng. Kaitor chini bisingo tongna bagwi se chwngno swnambwng. Sal bai hor bai Kaitor. Aboni bagwi tamno chanai, tamno nwngnai, chakri de mano, business de wngno, obo hai samung khaikhe bo wngno, ta se ta wanadi. Hallelujah. Amen. 27 o sao. Matthew 6 ni 27 o. One single hour. Nwng abono wansugwi bo, nwng abono nini ayuk bai. Nwng wansugwi tamo khainani? Kaitor tamo nang, tamo nangya. Bo nini sai mano. Aboni bagwi nwng sakphang se bini thani bwchagradi. Hallelujah. Amen. Kaitorni hani bagwi se wansukgradi. O ha hinmani no borok bujiyo. Jora kwrwi bai aswk saliya. A Kaitorni ha tamo? Romni 14 ni 17 o sao. Tamo hinwi? Kaitorni ha abo chalainani, nwnglainani kaham Kaitor khaina se. Hallelujah. Amen. Tabuk chini pholano, Kaitorni pholano chini bisingo toni de. Dharmik khai tong de. The kingdom of God is not eating and drinking, but righteousness, peace, and joy in the Holy Spirit. Kaitorni phola bai se himdi, Kaitorni phola bai se tongdi, norok swrwngla. Jisuni bwsa khai norok tini no swrwngdi. Ang uanamano mechenwi risinai. Hallelujah. Amen. Rang puisa ani obab wng tongmano ang mechenwi risinai. Karon tangwi Bible chwngno sao ta uanadi. Chamungni bagwi ta uanadi. Aboni thai ani langma si tongo. O langmao ang Jisuno yachagwi tongsinai. Amen. O langmano ang tei magna riliya. Surima bai, lobma bai, kha yapharma khe bai khaiwi kwthangwi bono yapharwi tongsinai. Kwthangwi bono sacrifice khlai. Kwthangwi no Jisuni thani chwng bachasinai. Jisu chini bisingo kwrwi. Jisu chwngno hamjakya. Nwng se Jisuno hamjakya. Hallelujah. Amen. Daraimono bo sakang hinano. Prithibini aswk 700 koti borokni bisingo Kaitor le ano muitu maya na. Aswk borokno jotono muitu khaina. Dara hinphano hinna. Kwbangma kwthar kwthar borok tongo, ano Kaitor muitu maya na. No! Kaitor kase kai soi soi nono nasigwi tongo, nono hamjagwi tongo. Bo chwngno pokya. Hallelujah. Amen. Bo chwngno pokya. Tangwi bo ano bo siri. Hallelujah. Amen. Ano bo si rohoro, Asis no bo si rohoro, Babul no bo si rohoro, bo tangwi poknai. Delhi o o bai ni bwsajwk pori tongo. Hyderabad o o bai ni bwsajwk pori tongo. Bo pokno, bai bo pokno, pokya. Pokya no. Kaitor ki nono poknai. Kaitor bai nono tamo se parthok khai sanani tong. Nwng se nini bwsano pokya. Kaitor bono bahai khe poknai. Nini bwsano nwng borok bahan bwtwi wngwi se nwng nini bwsano hamjakmani bara. Kaitor chwng bwswk khe hamjagwi tongo. Tangwi se Kaitor hamjakma bisingo tongo. Jisu aboni bagwi sao, "Norok ani hamjakma bisingo tongdi, norok ani bisingo tongdi, ang bo norokni bisingo tongo." Khristian bai Kaitorni thani tongna nangnai. Kaitorni thani soi soi tongna nangnai. O swngcharni borokno phunukya phano Jisu Khristono phunukdi. Yes, Lord. Nasikdi. O ang agini hai khe ang. Hallelujah. Amen. O Kaitor nwng ano nasikdi. Obono bo ang khibka. O manwino bo ang khibka. Obono ang agi use khaima obono bo khibka. Agi warai kwrakma abono bo khibka. Hingsa nangnaima abono bo khibka. Bwkha sitra wngnai abono bo khibka. Buino nukhung chakhai bwkha yoknai abo bo ang thani kwrwi kha. Nwng ano nasikdi. Obo se sacrifice. Kaitor thani se. Karon Kaitor chini bisingo tongnani muchungjak. Bwswk tong tong, kwthang Kaitorni phola chini bisingo tong. Amen. Amen.